Helo na siwmai. Yn enw i yw Roslyn, fi'n cyfarwyddwr ffilm a theledu, wedi cyfarwyddo cyfresu fel Black Mirror, Sherlock, Doctor Who, Happy Valley a ffilmiau fel Y Llyfrgell a Dreamhorse fydd mewn sinemau cyn bo hir. Fi ma i rannu fy 101 i ar ffilmiau arswyd gyda chi, rhyw fath o ddosbarth Meistr i helpu chi fynd ati i wneud eich ffilm fer fel rhan o Challenge Hansh. A'r peth cyntaf pan chi'n meddwl am genre yw meddwl am y rheolau'r genre. A o fewn y ffilm arswyd, mae yna lot o is-genres neu sub-genres. Bob un a'i rheolau hun. Felly, a'i drwyddyn nhw'n gyflym iawn gyda chi, mae yna arswyd goriwch naturiol sy'n cynnwys ysbrydion, pethau fel The Exorcist neu Paranormal Activity, ffilmiau vampires, sy'n lot o rheolau ynglyn â dyw'r vampires ddim yn cymryd mas yn y dydd, mae rhaid i chi mwyn lladd vampire, mae rhaid chi i stabon nhw drwy calonau, mae'n cysgu mewn arch, pob math o bethau fel yna. Comedi arswyd, fel Shaun of the Dead, Scary Movie. Arswyd seicolegol, fel The Babadook o Australia, ffilm ardderchog, neu Silence of the Lambs. Ffilm bwystfilod, sy'n amlwg iawn, fel Godzilla, neu A Quiet Place. Yn ffilm clyfar iawn ynglyn â'r bwystfilod ddim ond yn gallu clywed a bod wedi bawb fod yn dawel iawn. Zombies, hyn ffefryn o genre, fel ffilmiau Resident Evil. Mae yna genre arswyd gothic, Frankenstein, The Woman in Black, slasher, fel Psycho and Nightmare on Elm Street gyda Freddy Krueger. Sci-fi, ffilmiau fel Alien, un o fy hoff ffilmiau. Found footage, lle mae yna gymeriadau sy'n darganfod ffilm yn y camera, saethwyd yn ystod y cyfnod arswyd, fel Cloverfield neu Paranormal Activity. Teen horror, fel I Know What You Did Last Summer, lle mae pobl yn ei arddegau yn wynebu marwolaeth, a fel arfer am bod nhw wedi gwneud pethau drygionus. A felly, mae eisiau chi benderfynu pa un o'r is-genres na, neu gyfuniad o'r is-genres na fydd eich ffilm chi. Mae eisiau chi feddwl am reolau'r genre. Yn gyntaf, mae rhaid i chi godi ofn ar eich gwyliwr mewn ffilm arswyd. Tase hon yn ffilm gomedi, bydde rhaid chi'n ei nhw werthyn, ond ffilm arswyd yw hi, felly mae rhaid i chi godi ofn yn nhw. Yn ail, suspense. Mae rhaid i chi greu tensiwn, bod rhywbeth ofnadwy yn mynd i ddigwydd. Beth sydd yn y touchdown star? Pwy sydd dan y gwely? Mae rhaid i chi i adeiladu'r tensiwn a wneud i ni'r gynulleidfa ofni y gweithaf beth sy'n mynd i ddigwydd. 3. Surprise. Ar ryw bwynt yn y ffilm, mae eisiau chi wneud eich gynulleidfa neidio mewn ofn. 4. Dirgelwch. Felly, mae'n rhaid i'r gynulleidfa weithio mas beth sy'n digwydd yn aml ar yr un pryd ar cymeriadau. Weithiau, ni'r gynulleidfa un cam ar y blaen o'r cymeriadau sy'n creu eironi dramatig, sy'n gallu gweithio'n diddorol. Rhif 5, dychymyg. Mae hwn yn rili bwysig. Os allwch chi ddefnyddio dychymyg y gynulleidfa i greu y bwystfil neu'r arswyd, mae hwnna'n aml yn gallu bod yn waith ac yn fwy ofnus na dangos y bwystfil neu'r arswyd i'r gynulleidfa. Felly, defnyddiwch effeithiau sain, defnyddiwch effeithiau cysgod ar wal tu ôl i'r cymeriad, falle jyst llaw yn dod mewn i'r shot. Mae yna lot o beth allwch chi ddefnyddio i awgrymu arswyd heb i ddangos yn ei gyfanrwydd. Mae eisiau chi greu dihiryn cofiadwy, rhyw fath o badi, badass, sy'n mynd i wneud argraff ar y gynulleidfa. Ddim yn gofod bod yn berson, ddim yn gofod bod yn allai fod yn niwl. A yn aml, ond ddim wastad, mewn ffilmiau arswyd, mae yna olygfeydd gweidlyd. Felly, weithiau, mae yna ffilmiau arswyd fel Rosemary's Baby sy'n ar ddim un defnydd o waed ynddyn nhw, a dyna'r ffilmiau mwyaf arswydus. Felly, dyna fy awgrymu pan chi'n meddwl am rheolau'r genre. Felly, chi yn sgwennu'r sgript neu'r stori. Felly, y peth cyntaf i wneud yw
Pwy yw'r arwr? Mae'r cwestiwn yma mor sylfaenol i strwythu'r ffilm. Pwy yw'ch arwr chi? A yr ail, beth yw eu quest nhw? Hynny yw, yn alien, y quest yw lladd yr alien a dianc yn y llongofod mwyn gallu byw. Felly, meddyliwch am y ddau gwestiwn na, a wedyn mae eisiau chi meddwl am siarp y stori. A mae yna strwythur glasurol i ffilm Arswyd. Mae yna ragarweiniad, golygfa agoriadol sy'n cyflwyno'r arswyd a sefydlu tôn y ffilm. Yr act gyntaf yw normalrwydd, chi'n cyflwyno'r prif gymeriad a deall beth yw eu quest nhw. Yr ail act yw yr arwr yn erbyn yr arswyd a'r frwydr rhwng y ddau. Yr arswyd falle yn ennill pethau mynd yn waith ac yn waith. A'r drydedd act yw'r ras wyllt. Yr arwr yn erbyn yr arswyd, beth bynnag yw yn rasio neu'n rhedeg mwyn trechu'r arswyd neu dianc oddi wrtho fe, neu hi. A'r diweddglo, ni'n credu bod y byd wedi dod nôl i normalrwydd, ond mae yna un braw ola i godi twll o ofon ar eich gynulleidfa chi. Enghraifft, mae'r dihiryn dal dan y gwely. Peidiwch sgwennu mwy na 5 tudalen. 5 munud o hyd ar mwyaf yw'r ffilm yma i fod. Gallai'r ffilm fod lot yn pwy byrn yna. Mae un tudalen fel arfer yn cyfateb i 1 funud o amser ar y sgrin. Nawr, mae'n bwysig bod chi'n treulio amser yn paratoi. Peidiwch jyst neidio mewn a dechrau neud e. Mae eisiau chi feddwl ynglyn â pethau fel castio. Pwy sy'n mynd i chwarae'r rhan yn y ffilm? Yn ail, dewis lleoliadau. Be sy'n ar gael i chi? Be sy'n agos, be sy'n saff, be sy'n ddim yn ddrud. Mae eisiau chi feddwl am props a gwisgoedd, casglu'r rhain at ei gilydd. Be chi eisiau eich arwr wisgo? Be chi moyn eich dihiryn wisgo? Pa liwiau? Meddyliwch ynglyn â be mae'r gwisgoedd yn dweud amdanyn nhw. Mae eisiau chi feddwl am gryw, pwy sy'n mynd i weithio'r camera, pwy sy'n mynd i helpu gyda'r props, pwy sy'n mynd i wneud cinio. Mae bwyd yn bwysig iawn, panedio de. Mae eisiau chi feddwl am amserlen saethu. Chi ddim yn gorfod saethu ffilm yn yr un drefn a mae'n ymddangos ar y sgrin. Allwch chi newid y drefn, golygu saethu'r olygfa olaf yn gyntaf. Mae'n dibynnu pryd mae'r lleolydd ar gael, pryd mae'r actorion ar gael. Felly, allwch chi saethu'r ffilm ym mha bynnag drefn sy'n siwtio chi. Mae eisiau chi greu rhestr saethiadau. Felly dyma beth dwi'n neud, fi'n creu rhestr o 1 i 20 ynglyn â bob golygfa. Mae eisiau chi feddwl am yr olygfa, beth yw'r saethiadau yna sy'n dweud y stori. Enghraifft, gallech chi gael shot mewn golygfa, gallech chi gael shot agos o fachgen yn cuddio yn y cwpwrdd, allech chi'n gweld I lygedau. A wedyn chi'n cael shot o safbwynt y bachgen yn edrych mas trwy ddrws y cwpwrdd, jyst un rhigol cil ar golyn dy drwyddo fe, a mae'r gysgod yn cerdded trwy'r rhigol. Allech chi cael shot o droed y bachgen yn nesau at mug o de sydd wedi cael ei adael ar ôl na am ryw reswm, a mae ar fi'n cico'r mug drosodd, a chi'n adeiladu tensiwn ynglyn â bod y crwt yn mynd I gael ei ffredychu a I gael ei ffindio. Felly, mae eisiau chi dorri'r olygfa lawr mewn i'r saethiadau yna, a saethu nhw un ar y tro, yn amlwg, pan fyddwch chi'n dod I saethu. Allwch chi hefyd greu stori fwrdd os chi'n arlunio. Byddwch chi'n treulio gormod amser ar hyn, allai fod yn sketch bras iawn neu'n stickmen sydd be fi'n neud, achos fi'n methu darlunio. A mae eisiau chi feddwl am iechyd y diogelwch. Chi'n gyfrifol am eich iechyd eich hun, peidiwch roi'ch hunan mewn risg, a chi hefyd yn gyfrifol am iechyd y diogelwch y criw a'r cast o'ch gwmpas chi. Felly meddyliwch yn ofalus ynglyn â pethau fel traffig, props beryglus, cellill, enghraifft. Meddyliwch ynglyn â bod chi ddim yn dringo'r berau celfi. Os chi'n gwneud unrhyw beth sy'n agosau at stunts, byddwch yn ofalus iawn, chi ddim eisiau rhoi los I rywun. Os di bobl yn esgus ymladd, esgus yw nhw, dyn nhw ddim yn ymladd go iawn, chi ddim eisiau rhywun I gael black eye o ganlyniad I wneud y ffilm yma. A mae'n bwysig bod chi'n lleihau'r risg I bawb o'ch gwmpas chi. Felly, mwynhewch pob lwc a gwnewch gwaith gwych.